Ku bisi meda kita scroll ke atas scroll ke baruh udah nya ngetu ba channel kisah kitai peda ku lalu nekan butang subscribe. Haa. Nuan meh nya nuan ke dipadah ka aku. Betunde ja enda ringat. Okay. Selamat datai enggau terima kasih semua bala menyadi. Aaa sekali tu aku mansut ke tusun ketiga. Okey ditu kitai ka nemu nama penyadi tinchin Raja Baya nya. Juing tu aaa iya ke nemu tinchin emas nya deh. Tinchin emas ke temu iya sehari nya taruh ba siti timpa ba atas sadau sida iya din. Udah sida ke makai malam nya. Te nya iya duduk iya nginsap nganti sida indai sida apai enggau madik iya tinduk. Au dinga iya bekuruh apai iya. Dia iya lalu begadai-gadai iya nyingkang ningki ke sadau kin. Datai din ambi iya timpa bisi timpa mit siti dah bisi penutup timpa nya. Dia iya begadai-gadai muka timpa nya. Peda tinchin inya perenching. Udah nya baka ke bisi au baka ke bisi lampu bisi maya iya terang bisi maya iya enda. Udah nya maya iya ke megai tinchin nya tadi dia meh tinchin nya nyau nama tu angat asai tinchin nya. Nyau lalu tebeleka meh ari jari juing tu tadi bai iya tekenyit. Bejaku iya dalam ati iya, Apo kada ne perengka entu tu kini. Parai aku enti ku nyimpan tu. Pia ku ati Juing. Dia Juing begadai-gadai baru ga nurun ari atas adau nya. Deh dibungkus iya tinchin nya tadi bungkus iya ngena kain ne lalu ditepu ba siti uyut. Maya ke deh nurun ari sadau nya tadi lalu japai iya ilang apai ke dikait apai ba bilik besai sangking ke ba punggung iya. Maya iya ke pansut ari bilik sida iya dia iya meda mayuh orang lelaki ke bujang tinduk ba ruai. Enda nyadi agi iya pansut nikal baru iya ke bilik. Dia iya pen bejalai nuju ke ujung bilik sida iya empu. Buka iya pintu ujung bilik. Nurun iya ari tangga ne. Nurun nuju ke pun nyuh siti ke enda jauh ari nya. Au tumpek ke iya dia nya tinchin emas nya tadi. Udah tumpek ke lamun iya baru. Eh pegila tumu pagi muai ke sungai nya berantu enda ga tinchin tu. Pia ga ko Juing dalam ati. Tembu pengawa iya nya tadi Juing pen lalu pulai baru udah nya iya masu kaki iya tama iya ke bilik iya lalu tambit iya pintu ujung bilik nya. Dia iya ngali kediri lelap lalu tinduk. Enda iya sedar maya iya ke numbak ke tinchin Raja Baya nya tadi. Bisi mata merati ke iya nitih ke iya ari babas nyin tadi. Sapa nya kini uji kita neka. Munsuh antu jelu munsuh antu tauka mensia nadai kitai nemu. Au leka ke kitai dulu juing kitai ka betemu enggau Raja Baya ba menua baruh ai. Tumu pagi nya Raja Baya ngemai anak dua iku nya iya nya Gelagan enggau Geligan nya nemuai ke rumah tuai rumah Geramong. Sida menyanak ari menua baruh ai tu nuju ke tebing sungai. Dia sida tiga mali diri nyadi mensia. Raja Baya tu laban ke bisi kuasa ajih. Gusuk iya tinchin iya bisi tinchin iya siti ne ba mata nama tu. Ijau. Warna gadung ku kitai gusuk gusuk iya. Tang berasap meh utai. Peda pansut perau siti. Umbas endar endur sida tiga menyanak. Enggai masau hari sida tiga lalu nepan perau nya gelagan ba luan gela geligan ba belakang. Raja Baya ba tengah anak dua iku nya memupuk bekayuh ngili ai sungai. Iya duduk jenuh iya. Lama amat ga ku runding Raja Baya enda nemuai ke menua menyadi iya nya. Ukai nama iya enggai ke iya laban seduai iya tu sigi enda sepenemu. Asal betemu mua sigi belaya bekerakal. Tu pen semadi mih iya semadi ka nentu ka utai ke udah dipadah ke geligan nya. Amat ke enda kini. Tinchin mas, tinchin pesaka nya bisi ba rumah panjai tu rumah Geramong. Dia Raja Baya pen nyau teringat, teringat ke utai kelia suba apai seduai iya Sangkala nya sigi lama udah nadai alih bekayau maya ngelaban sida te rumah Belitang suba munsuh sida iya. Nya meh sida mindah ari Nanga Kemunting. Nuju ke lubok batu ke endur sida diau diatu. Debai aki enggau ini. Maya nya gelanggang enggau geramong agi mit wai kelia agi mit suai masa nya. Alai gelanggang tu nyadi raja baya laban apai iya Sangkala suba udah bedanji enggau raja baya ke lama ke dulu agi suba ngibun lubok nya. uhh Siko ari anak iya sigi jadi enggau orang menua baruh ai iya nya enggau endo Lindang anak bungsu Raja Baya Lubok Batu. Tinchin emas nya meh ke ditempa aki Gelanggang ke benama Ginda ngena emas tuchi bemata ke batu delima kunying perenching disepuh tujuh kali. Nanda ke. Sida udah nanchang kaul enggau Raja Baya. Enggau tinchin nya mega nandaka pengelikun enggau pengaga ati. Tinchin nya udah dadu ke Raja Baya nya besai guna tinchin nya. Tinchin nya menyadi penyangga nyawa enggau kunchi lubok nya. Enti tinchin nya te datai ba jari munsuh au. Nya meh pemedis sida iya. Nya alai Raja Baya tu berumban ka ngiga tinchin emas. Maya perau sida ngerambing tebing dia Raja Baya nyu sedar ari ke pengingat lama inya tadi. Udah datai kita apai pia ku Geligan tu. Iya lalu narit perau sida iya ke tebing lalu nanchang ke tali perau. Raja Baya enggau Gelagan pen lalu niki ke pendai laban ke agi tumu maya nya. Nadai entu mayuh orang iga maya sida tiga datai ba kaki lima rumah panjai. Meda ake punas tu laban ke benung nginsap da ruko apung ai nya. Nuan nya apai Igan? Ku ake punas nanya. Au kami metu ake ku Raja Baya nyaut. Apu lama amat meh udah kita enda nemuai kitu wat. Nyu bujang endar anak nuan dua iku nya Igan enggau Agan nya diatu ku ake punas ga. Tuchum ga geligan enggau gelagan ninga jaku ake punas. Au nya meh ka nemuai ke bilik te rumah Geramong kami menyanak tu ake. Ku Raja Baya madah. Au au bisi sida dia duat ku ake punas. Nya lalu mupuk meh sida tiga menyanak niki ke atas niki ke atas laban aki punas tu nemu iya. Ti nya tu gelanggang tu madik Geramong. Laban iya sama menua suba deh. Enggau aki sida Ginda sigi datai ari Nanga Kemunting nyin suba. Sida tiga manak tadi lalu niki ke ruai. Sunyi ga ruai peda sida nadai orang. Sida iya pen lalu ngelawa uhh bilik sida tu rumah Geramong. Au. Tukang ke pintu enda betambit. Pedai sunyi bila besai. Ngangau gelikan tu tadi. Oh aya. Oh aya te rumah pia ku gelikan. Bisi dia kita. Peda ari dapur nyen baka nyanau nyanau datai kia nyanau datai semak kia peda iya aya iya enggau tunggal iya dua iko gaga amat begeligan deh meda nyanau nyanau pun pia dia iya lalu merap te nya nyanau te lalu melap merap geligan merap gelagan au lalu ke dapur kitai aya baru ka berengkah kami tadi ka ngintu diri au meh selabuh enda ga kita tiga datai aya aram ke dapur kitai pia ku nyanau ngelalu ke raja baya enggau. Au anak dua iko nya lalu nyau sida tiga ke dapur gin. Datai da dapur din malik tuai tuai rumah Geramong tuchum meh meda madik iya datai kia. Duduk wat duduk benung ka ngintu diri kami menyanak tu. Pia ko nama tu Geramong tuai rumah Geramong tu tadi. Tuai rumah Geramong tu sigi ngangau ke Raja Baya nya wat ari suai mit suba sigi wat iya ngangau ke inya. Sampai inya besai meh sampai inya nyadi Raja Baya meh agi meh ngangau ke wat. Madik iya deh mina alai inya ke nyadi Raja Baya ketegal danji ketegal apai udah bedanji. Nya meh iya. Duduk meh sida iya au makai pagi nya tumu ngintu diri. Peda lauk sida iya mayuh ha da bantai ke jara bini da rumah Geramong. Kemiding meh nya dia daun pasak kusuk meh nya dia babi salai meh nya dia ikan au ikan masin meh nya dia. Tu nya meh pansuh manuk, pansuh babi macam lauk mayuh. Oh mayuh lauk da bantai ke. Tu baka ke nemu sida nyeka datai. Au asi lalu deh sungkit, au deh sungkit nama tu deh sungkit jara nya tadi lalu deh sadung ngagai sida ke dia. Dia nyanau suah indai ngauk tuak. Nah nemu pungkang tuak meh orang Iban kelia sigi enda pungkang tuak. Nyanau perlu ngauk ai tuak engkah ke dia ke tunga sida. Nanya nama tu tadi Raja Baya tu. Nama berita kita tuai rumah bisi manah pia ku Raja Baya. Manah wat gerai iya lantang au manah meh nya pia ku suai madik berandau. Iya gelagan geligan enggau nyanau tu ka sama belayan sida iya laban ka nyuka serambau ga. Mina nyanau tu besai tinggi agi gelagan enggau geligan tu biak mimit ari iya besai ga dua iku nya tang nyanau tu besai agi ga tubuh. Nama deh berandau sida tiga sepetunga laban lama kena betemu. Makai wat anang malu. Au selabuh kita ke datai baka ke nyangkung kita ga nyampau amai ga lauk tu ke denah ke nama tu ipar ditu ku tuai rumah Geramong madah ke Raja Baya tuchum aja ga inya. Au makai meh sida sebuat nama deh umbas iya kenyang sida iya makai lauk ke nya. Udah nya tadi tembu ke makai nya uhh bejaku te nya raja baya. Au bisi utai ka dikerandau ka aku enggau nama tu enggau dei lagi pia ku raja baya. Au, au meh wat lagi padah ke dia meh. Agi kitai berandau ba bilik besai nyin pia ko tuan rumah Geramong. Eh nibuh ditu aja berandau ngai ke dinga orang pia ko Raja Baya madah ke tuan rumah Geramong. Nama utai nya wat? Nama utai nya ke ka dipadah ke deh atau deh dinga orang pia ko tuai rumah Geramong. Eh bisi meh nya legi ku madah au laban bisi utai ka tanya ku ba dek legi. Nang ngirup dulu kitai. Pia ku Raja Baya. Ngau aja ga tuai rumah Geramo dia sida betunga berandau mayuh meh utai deka randau sida iya macham laban lama ku udah enda betemu. Lebuh Raja Baya tu iya sigi jarang iya nemuai ke iya dalam setaun sekali aja laban iya enda ulih ninggal ke menua baruh ai dia lama. Jaku baru te nya tuai rumah Geramo. Au paba ku besai enda utai ke ka deh tanya ditu pengawa tu laban jarang nuan kitu wat ti utai enda entu ne ngala iga pia ku tu rumah tuai rumah Geramong tu tadi. Au amat meh nya beketu iya ku Raja Baya nya panjai iya nyintak seput iya. Ingat deh suba tinchin mas pesaka ke de beri niang apai suba ngagai aku ngasuh aku nyaga iya. Teberayan tinchin nya nyau. Nyadi bala aku tu tadi nyidi nya. Sida iya nyidi meda nya bisi ditu. Sida enda niki laban tu sida nemu tu rumah nuan. Nuan madik aku. Nya meh enda deh tiki sida iya enti rumah orang bukai udah deh tiki bala aku sehari nya. Pia ku Raja Baya madah ke tuai rumah Geramong. Apu lapa nya baka nya deh wat. Kada anak temu sida ke nyala ke mukat kin sehari nya. Engka enda nemu tuju utai nya nyudah simpan iya nya wat. Pia ku tuai rumah Geramong. Nyaut Raja Baya nya meh aku ka bemalam tai dei ngasuh ka bemalam semalam dua laban malam aku ulih meda utai nya dini endur iya. Enti siang tu sik ka pepedis aku ngiga iya. Pia ku Raja Baya tu lalu enda munyi ku orang lalu terus aja jaku nadai munyi ku orang. Nadai jaku baka ke bebungai semua laban utai nya nama tu deh bangat beguna semua. Tau nadai salah ti ka bemalam wat seminggu tau meh pia ku tuai rumah Geramong. Manah enda ga angin nya. Bejaku ga suai iya madik berandau ngenang utai ke lama suba. Nama ku ninga agi idup tuai rumah Belitang pia ku Raja Baya. Au nyu berandau ke utai bukai ga seduai madik. Eh utai ke jai bansa nya sigi gayu iya wat. Tang iya ditu nya ne nyadi tuai rumah nya deh ganti anak iya. Belang diatu nyadi tuai rumah sida iya ba Sungai Tujuh din. Ku tuai rumah Geramong. Au pia sapa madah ke dei deh dei nemu berita tuai rumah Belitang nya agi idup gayu amat ga antu jai nya. Ku Raja Baya ga. Nai nya madah ka aku ah. Bujang chelum ah. Nemu deh ku aku dah sapa bujang chelum nya. Iya meh madah laban iya kepuh bejalai kulu kili. Sida iya enda ngayau kitai kitu laban ngumbai ngumbai ke tinchin pesaka nya agi bisi ditu. Ti sida nemu nya nyau apu. Ba aku kayau besai sida ngelawa kitai ke Lubok Batu tu. Nya nadai guna-guna mensia nya. Ngai ngetu ba kayau. Kayau anak meh kayau besai macham ulah sida iya, ku tuai rumah Geramong. Nya meh aku tu datai kitu tuju aku ke ngiga tinchin mas pesaka nya. Laban ti nya adu ulih orang ke jai akal kena manah nadai meh menua kitai tu. Kering pen kebal pedi alih meh laban kitai nyau alih bulu. Amat kitai kering enggau kebal pia ku Raja Baya. Besai amat pengawa pengawa tu enti baka nya. Au giga meh enda ku nagang deh. Ti bisi nama nama ke minta tulung tu madah ke tuai nyanau. Jaku Raja Baya. Nai nih anak deka tuai deh ke dawang ne. Lalu nadai ku meda iya hari tadi pia ku Raja Baya. Eh ketuai rumah Gramong nyaut eh inya madah kediri belelang. Nyau ka setaun lebih nadai pulai enda nemu. Tau ka agi idup, tau ka udah mati nadai temu rita. Aku udah madah ke iya. Belelang anang enda pulai nguai kurang anang menda pulai bai bini madah kitai tu nadai berita meken dawang. Awak nemu iya pulai ila deh. Pia ko Tuan Rumah Geramong. Mayuh mutai kenang suai semadi. Ngemacham utai kenang. Gelagan enggau geligan ke nya enggau nyanau berandau ke sida tiga sepetunggal dia au ke pagi nya. Asai ku umbas nangka tu dulu ba tusun ke empat kitai ke meda nama penyadi tinchin emas Raja Baya nya. Tau ku udah diambi iya empu, tau ku udah diambi orang, tau ku tinchin udah ditikau ke juang ke sungai. Au ba tusun ke empat kitai ka nemu penyadi tinchin emas Raja Baya nya. Thank you pour tous ceux qui sont là depuis le.